In fisk yn 'e búk. Hjoed ite Kornelia en Tomke fisk. Kornelia bakt twa fisken yn de pankoekspanne, ien foar Tomke en ien foar harsels. Mmm, wat rûke dy fiskjes lekker! Kin we al ite, Kornelia? Ik ha sa'n sin oan fisk. As de ierappels en de woarteltsjes ek klear binne, Tomke. Wolsto de tafel fêst klearmeitsje? O ja, ja, dat kin ik al hiel goed. Tomke set de borden op 'e tafel. Ien foar Kornelia en ien foar himsels. Sa, it iten is klear, Tomke. Gean mar sitten. Kornelia leit in fisk op it board fan Tomke en in pear jirpels mei woarteltsjes. Sa. Ik wol ek fisk. Ik wol gjin hûnebrokjes. Asto dyn brokjes op hast, krijsto in stikje fisk fan my, Romke. Ah, mei ik dan it sturtsje fan 'e fisk? No, doe dan mar. Ja! Tomke fynt it iten hearlik. De jirpels en woarteltsjes ferdwine yn syn búk. En de fisk ek. Eh, lekker. Romke krijt it sturtsje fan Kornelia. Hy smikkelt him gau op. No, dat wie lekker. Wolsto noch in bakje giele fla, Tomke? Hiel lyts bytsje, Kornelia. Myn búk sit al fol fisk. Tomke lit de fisk yn de giele fla swimme. Ja. Tomke yt it bakje giele fla leech. Dêrnei meie Tomke en Romke noch eefkes telefyzje sjen yn 'e keamer. En nu wachten tot de was droog is. Wat wie dat? Dat, dat wit ik net, Romke. It komt út myn búk. Harkje mar. Romke leit syn ear op 'e búk fan Tomke. Tomke, ik hear de fisk yn dyn búk. Echt wier, Romke? Echt wier. Ik hear him brobbeljen. Hy hat honger. No, dan moat er fisk iten ha. Mar hoe komme wy oan fiskfoer? Ik wit al wat. Wy freegje Kornelia. Tomke en Romke drave de keuken yn. Kornelia! Kornelia, hast ek fiskfoer? Fiskfoer? Wêr dat foar? Wy hawwe hielendal gjin fisken, Tomke. Jawol, der swimt ien yn myn búk. Ja, en dy fisk hat sa'n honger. Dêr fiel ik it wer, Kornelia. Blob, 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 blob. De fisk wol fiskfoer ha. Kornelia fielt oan de búk fan Tomke. Probbel, probbel docht de búk wer. Ja, ik fiel it, Tomke. Oh, dy fisk moat gau foer ha. Wachtsje, dan meitsje ik eefkes wat fiskfoer foar dy. Kornelia hellet in stikje bôle. Se snijt de bôle yn lytse stikjes. Asjebleaft, Tomke, hjir is it fiskfoer al. No, dan sil ik it mar gau opite. Ja. Hap, hap, docht Tomke. Hap, hap. En fuort is it fiskfoer. Docht dy fisk noch fan brobbel, brobbel yn dyn búk, Tomke? Dat wit ik net, Romke. Wolst eefkes fiele? Romke leit in poatsje op Tomke syn búk. Sit de fisk hjir, Tomke, of dêr? Romke triuwt sa hurd as er kin op Tomke syn búk en dan giet it fan. It knalt troch de keamer. Romke en Kornelia knipe gau de noas ticht. Ah, Tomke, wat stjonksto? Do hiest net allinnich in fisk yn 'e búk. Ja. Mar ek twa dikke sketen. Ja. Bah! Romke, Kornelia en Tomke sille sliepe. It ferhaaltsje is no út. Foar't se op harren bedsje krûpe, jouwe se dy noch gau in tút.